En el Congo hubiera sido reina y de reyes descenderá probablemente. Es una criatura tan negra, de un negro tan fino y tan lustroso, de formas tan perfectas, de facciones tan pulidas, que parece tallada en azabache por un artista hileno. La Marquesa de Yolombó, Tomás Carrasquilla. Que le gusta Santa Elena, ahí tiene el baño de Santa Elena. Que le gusta Santa Marta, ahí tiene el baño de Santa Marta. Que le gusta conseguir empleo, ahí tiene el dólar. Yo procuro no estar ni en la maldad ni con el diablo, porque ese negro a mí no me gusta. Esta negrería, entreverada con esos españoles de entonces, más supersticiosos y fantásticos que cristianos genuinos, más de milagros que de ética, coincidía y empataba con africanos y aborígenes en el dogma común del diablo y sus legiones de espíritus medrosos. La Marquesa de Yolombó, Tomás Carrasquilla. Siete queremes, todos son totalmente diferentes, hembra, macho. Tienen diferentes presentaciones porque lo sacan diferentes laboratorios. Este creme es en agüita, tiene buena fragancia. Viene con amuletico también, muy bonita presentación, eso no es colombiano, esto es de Bogotá. Tipo exportación, muy bonito también, a 2000 pesos. Si no hubiera sido por el creme, yo no hubiera cogido a este, con todito lo enamorado y perro que era. La Marquesa de Yolombó, Tomás Carrasquilla. Se escribe en el suelo, en la pared y en las puertas, con chuzo o con carbón. Se escribe en tablas y en mesas, cubiertas con arena. Se escribe en guascas de plátano, en hojas de chagualón y en pencas de cabulla. La Marquesa de Yolombó, Tomás Carrasquilla. Varias de aquellas señoronas, vestidas de puntos y rengues, bastante más escotadas que las actuales, sin más luengas de faldas, no pueden sostenerse en aquellos zapatos empinados de raso. La Marquesa de Yolombó, Tomás Carrasquilla. Viene después el perillero, luego la gaitera y otras danzas, menos complicadas. En fin, esos padres de la cumbia. Alguna vez el África, acoyundada por los ladrones civilizados, raptores de sus hijos, debía imponérseles a los malvados. Quieran sus dioses que se venguen, todavía, con otros maleficios más negros y más letales. La Marquesa de Yolombó, Tomás Carrasquilla. Traían el cadáver de la fiera en florida y enramada barbacoa y, después de pasearla por todo el pueblo, entre los perros heroicos y los tiradores barraganes, se iban, entre el rebullir de los curiosos, con el más hábil de los matanceros a sacar, con arte y sutileza, aquella piel. La Marquesa de Yolombó, Tomás Carrasquilla.